Jomo uja ndizonena kuti watidabwitsaso makamaka atakusaso ana maskini aja basitu ndikungowapatsa kampamba kunena kuti akamadzi apezeka kuti akuwalisha kutsogolo kunoku kuti nomupezeka bwanji mu Blantyre City kumasokoneza mesa ndakupatsani mpamba asadzanamizire kuno kuti tiliberu zochita ife paibe amene analipatsa zochita sorry bwanji inotonera limodzi guys. Mungabirayi ngabezeke somuli town awala nguru ya ndoka kwa dimusikiki Ndio sana chama kila magari uongozi. Ori mixiro magona tumeama kwa uvude wake. abantu tuzasuka ukuthi tizolumana mbuzi ukuthi muzona la wakaphendula ya wonga business ya ngikwenza muzungulwane Olwakukwela imono sumaona uwazi uzingokuya nabo ubezwa ngaphathi ajambula ndizabuya lapha ajambule Chabwino mene taonera pamenepo hayi ndithu ditu kunali kuwapatsa ndithu kampamba kameneko kumakamboti ndalama zingati zimenezo. Iyayi akuti apopo anatolera ndithu ndalama zokwana 1.5 million ndikuagawira ana amenewo of course kwajambula koso cholinga chonena kuti adziwe nkhope zawo bwinobwino kutsogolo kunoku akambovutitsa ndalama zakapangira zawo nkusokoneza nkuyambanso masokoneza mtawuni ya Blantyre ndiye kuti iwowa adzapeze kuti no akudziwika kuti ndo iwe mese ndakupatsa je si inetu yayi akangotenga chithunzi chija siwe uyuyo andi ndalama zinaenda bwana ndiye pano mufuna muzisokonezaso ndithudi uku ndeti mati kupeza ma solution usamangonena kunena kuti ana maskini akuvutitsa mtawuni imo nde rusowa mtendeleru ayi bwanza anakango ayotsaru ayotse ndi akasiye kutchire muona ngati kumene koko ndadzika pangaja kumene koko adzikajaja mesa mtawuni makamavutitsa makamaka zimakhala zoti akufuna sake mwina chakudya cha tsiku limene lolo iyayi siumango wachotsa iyayi umafunika kuwapezera zochita osatiso kuwathandiza kuti no zakudya izi ayiso mwapatseno zida zoti akapangire zakudya okha tsiku lina lililonse mwayioneti empower them mwapatse zinthu zonena kuti apuzire notsopano kupita kumakawedza okha nsomba osati kuwapatsa nsomba iyayi ndi zomwe zikuchitikana papa makosana zomwe akuchita Jomo ndi zinthu zosiyana kwambiri ndi zomwe ambiri ife timayembekezera chifukwa chonena kuti anthu amene akuchoka ku background ngati amene amafotokozera Jomo muja kunena kuti nayenso anabva kuning'ina kukhaura analinso maskiniso naye anthu ochulukira oterowo chomwe amachita amati akangopeza ngati amene anapezere iyeyo ndi kumakhala basi kumangoyang'ana iwo za moyo wawo anthu enanso sizimakhudza omachita kudabwa zonena kuti kodi nomesa ngati panali amene atikumbukire anthu osaukafe anthu ovutikafe amene akhala ovutika anzathuwa pamene alemera pamene alemera kayama sinthaso mawanga simmakhaso muli klasi imodzi amayiwala china chilichonse chomwe chija chimaphimba kuti akumbukire zoti ndakula moyo otani nanga kodi kuliso anthu ena ako kuti ndathandize kuti mwina mwake moyo umene uja ndakhala uja oning'ina kwambiri alipo ena ndathandize kuti mwina mwake nyengo zawo zikhale ngati zapangawo ndi ochepa kwambiri komano Jomoyo ali mmodzi mwa anthu ochepa amenewa kuti finally anazizo kuti wasankhidwa kukhala mfumu ya mzinda wa Blantyre basi tunde tsiku pakumapita tsiku yayi osamvako Jomo apanga zotere
zomwe apanga zotere zomwe ayankhula izi ndi zomaita kuona kuti zoyankhula zake za positive zabwino zidzati malesoni tabwino kubwera ndi kuti zochitika zakezo zoti kumaloza ndithu mesa ndifaya anthu amanena kuti osangomutenga Jomoyo bwanji akhale meya wa mizinda yonse mu dziko la Malawi chifukwa ndi kuti mameya akwena kuti ife sitidzozota apanga chani bwanji osangomutenga iye akhale meya wa mizinda yonse fanda akuitaro Blantyre motende zomwe timayembekezera ndi zimenezi kuchokera kwa adindo kuti pamene pali mavuto ngati apapa pasamakhale no point yonena kuti iyayi mavuto amene atipanga tangokhapa ndi mbali yawo iyayi koma kuona kuti mavuto ndi awawa sitingakane ayi tiyeni tipange zoti tapange sort out ankakamba ngati mphekesera atawayitana achinyamatawa anawayitana mawiki apitawo ndikupezerano zochita mukonzekere ndipo pasakhalenso winalenso osokoneza koyambanso pano kupasane chance kuti mwina mwake mulembe mbiri yanu mosiyana ndi mmene mwinano munakakhalira chipanda machansi amenewa ndi chance ndi imeneyi kandalama kosizoti kangaito khaa kuti mwina mwake ndalama zake zikakhala zochuluka komabe ndi okwanira kuyambira mabusiness nakumani mfana wina wake akundifotokozera kuti amwene navaya mulilongo amwene ntawuni nangopita kapangamo zina zake basi kenakono nazalingalira kuona anyamata imaimanti matisheti ndata kuti izi singapange ndeni nali chani nali ndikateni pini basi tunangopita kasankhati matisheti tiwiri tabwino kubero kwina wake ndakati sokola kumeneko ndukayimana tu pamene pacha timatisheti tija ndakapezeko zoti nakatitenga chana mara natitenga kaya nayi kaya ndi machana mafilipini kaya ena mafilipini kaya kubero kujeti basi ulanapezo kuti wakayimana arono paejene pansewo paja basi kuyima pamene paja umatitsatsa pamodzi ndi azake anayima aja amatigulitsa ndi kuti kaya mayima 7 pini kaya amene muja ma 7 ati tikatha tinatha upita ukatenga sotina choncho pita ukatenga sotina amene tsiku limabwera limatha amabwerera kupita ku nyumba kuti anapezeko zotina kuti wamenyapo ndithu ka 4 pini konena kuti ukanaitu kapamwamba eti kuphatikiza ndi 10 pini yake cho profit yomwe anapeza linali 40,000 of course zinamutengera tsiku lonse la mtundu koma ndekuti anagulisa ndi 40,000 ndikumabwerako ndi 40,000 ndekuti ndi 10,000 yake ija yonse makwana 50,000 mwayiona imeneyo zokha zomwe tikunenazo ndi akapatsalika ndalama kamene uyu anapanga ndalama imene ali ndi 10 pini nde akupaseni even 100,000 ikuoneka ngati mwina ndiyopanga komabe mwakhala kuti muli ndi luntha akupirira basi zikoti pang'ono ndi pang'ono mukapanga ngati zimenezi iyayi pomatha pamwezi ndi kuti basi tuka business kadzaka kukula mwina mukukhazikika mmene muja komanso mwina mwake moyo wanu kumasintha ndi ayi anawo atengerayo kuti akufuna agwiritsa ntchito mwayi umenewu kapena autayi otherwise ena anakakondanso ndikhupira mulilongo ya maskini amulilongo anakapatsidwa opportunity ngati imeneyi ndi pamene awo apatsidwa chitenge cha mtengo wapatali kuti anzawo anakakonda anakapatsidwa so opportunity ngati imeneyi unfortunately amene athu akulilongo onso kayaso ndi kaya ndi ali kutiso kaya sitikuwadziwanso kuti ndandani to dzina lawo ndi ngati sitikuwadziwa dzina lawo muti angalongoso ali mu office kaya ndi kuti basi kakumwa chai wabwino uja ndi kuti side ina ndi kuti kukuomba chani kaesi kabwino basi tu akugwedezera jeni basi gwedezera mutu kwakuvera nyimbo ya Jeni Don Williams basi zabwinobwino kuti zawo zinayera sangalingalireso za anthu ena ya ndi amene mapatsidwa ndalamazo how I wish akanakhala kumvera izi kunena kuti use that as an opportunity mugwisa ntchito zimenezo ngati mwayi wanu wapaderadera omwe apatsidwa omwe ena anakakondana akapatsidwa so mwayi umenewo ndi kodi mungapange zoti mungoutaya madzi chifukwa next chomwe chichitika nchonena kuti anawa akayamba kusokonezanso mtawuni muja atapatsidwa mpata ngati uwu ndikuyamba machitidwa nkhanza chani kupezeka zoti anthu akupanga suggestion yotseni mtawuni ndi zakhala mpoveka kuti tinakupatsani chance so amawuzunguza I think inuyo soyenera mukhale mtawuni ndi mupire mukapeze malo amene inuyo mungathe kukhala mwamtendere osati soyani mtawuni ndi zimenezo ndi zomwe noti ngayembekezere ma-action akamazachitika ochosana amene wana maskini mujeni mu street mu Blantyre ndi kuti zakhala zonena kuti chance anapatsidwa uyutu ndi yemwe uja amene ananenedwabe kunena kuti
mbuli sitingatenge mzinda onse wa Blantyre ndikuupereka m'manja mwa mbuli osaphunzira. Malawi tiye ndizikhalani serious. Nde mbuli ijatu ndi imeneyi everyday relevant amene kuposanso amene amamunenawo tsiku lina lililonse akumakhalatu akumveka pena paliponse kuti wapanganso zotere keep it up. How I wish him amene anunso mukuphunzirepo zina zake pamene patulukani maofesi momwe mukathandizana uko sana ukhaonso kuli anthu ambirimbiri kuli anthu ena kapangeni zina zake. Be initiative have a good sense of initiative osati muzingokhala maofesi moya. Tinakulembani mmene mocholinga chonena kuti muzitumikira Amalawi osati muzingodya mmene momo basi ndi kumasangalala. Tulukani maofesi umo. Muli maganizo pankhani imene ngati muli nawo haikeni mu comment section kwaika mulemeza so maganizo anzathu akuti